Хаҥалас улууһугар аан бастакы турар Төхтүр нэһилиэгэр тыһыынчаны кыайбат киһи олорор. Мантан сэттэ уонтан тахса кырачаан олохтоохтор Кэнчээри оҕо уһуйааныгар күннэтэ сылдьаллар. Уһуйааҥҥа үрбэт үүт үлэһит, онтон тоҕуһа оҕолору дьарыктыыр иитээччилэр. Оҕолору эбии үөрэхтээһиҥҥэ, шашкаҕа, роботехникаҕа уонна уруһуйга үөрэтэллэр. Кэнчээри оҕо уһуйаана оҕо кыра сааһыттан төрөөбүт дойдутун, сирин-уотун таптыырга, түөлбэм төлкөлөөх холумтана диэн уонна кини тулалыыр эйгэтин, ийэ айылҕатын билэригэр, харыстыырга, бу хайысха өттүнэн сайыннарарга сүрүн улахан болҕомто ууран, түөлбэм айылҕатын илгэлээх тыына бырайыактары үлэлэтэллэр. Бу эдэр айар бөлөх иитээччилэр бэйэлэрэ проектаахтар, ол курдук патриотическай иитиигэ. Итиннэ биһи хаамай ытык сирбит дыгын олорбут үөскээбит сирэ Куллаты буолар. Итиннэ оҕолорбут биһиэнэ туратыта диэн туох туризмынан дьарыктаналлар. Краеведение. Онно то туохпут диэн оҕолор бэйэлэрэ бараннар, онно билсэннэр, сатыы сылдьаннар экологияны харыстыырга, ытык сирдэри кытта билиссиигэ бартын билэн көрөн бэйэлэригэр эбинэллэр. Өссө биир уратытынан бу уһуйааҥҥа чөмчүк саастаах оҕолору хомуска уһуйуу диэн виртуоз хомусчут Спиридон Шишигин методикатынан олоҕуран авторскай программанан үөрэтэллэр. Манна биһиги хомус тутулугун баан бастаан үөрэтэбит. Хомус туохтан турарын, хомус араастарын уонна хомус уустарын. Уонна биирдиилээн оҕолору ити хомус араас тардыытыгар, ньыматыгар үөрэтэбин. Быйыл Кэнчээри уйаан тэриллэн үлээбитэ биэһин сылын бэлиэтээбиттэр. Бэл соторутааҕыта Кэскиллээх кэнчээрилэр диэн кинигэ таһаарбыттар. Кинигэҕэ биэһин сыл тухары үлэлээбит опыппыт, убаастанар бэтэрээннэрбит ахтыылара түмүллэн киирдилэр уонна оҕолорбут ситиһиилэрэ, ону таһынан билиҥҥи билигин үлэлии сылдьар иитээччилэр опыттарыттан эмиэ ыстатыйалар киирдилэр. Онтон былырыын Италияттан кэлэ сылдьар режиссер Диего Паскаль Панарелла «Странные звуки счастья» диэн хомус туһунан документальнай киинэтигэр оҕолор, иитээччилэр бары уһуллубуттара. Бу киинэ аан дойду сүүс бастыҥ киинэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Бу курдук оҕо саас улаатар кэмин кэрэһэлээн, төрүт үгэһи, культураны ытыктыыр, эр санаалаах, хорсун, дойдуга бэриниилээх кэскиллээх оҕолору иитэн таһаараллар. Евгения Арьянова, Арнольд Тимофеев, Саҥа күн, Хаҥалас улууһа.